news. Today news is a hot sports news. A yi timdi lima maa ni nyuri vaɣili ka bi shina, a yi ti tim landa nyuri vaɣili ŋun yi sa zaya ka sokam nya. Yɛlimaŋli zuŋɔ lahabaya ŋɔ, lahabaya tulli m-bɔŋɔ, n yiɣisi mini tiŋ polo zaŋ kpe ti na n-chaŋ ti bola ŋɔ polo. Ma ŋun yɛn zaŋ li ti a na n-nyɛ His Excellency Honourable Professor Journalist Nje. The news is presented. Tuuli, chɛ ka n yɛli silimiinsi ka yi nya headlines maa. All transport is a broken transport. The red devil is a flying devil. Lahabali ŋɔ wuhiya ni silimiin tiŋ bolli yili beni ka bɛ booni li Manchester United. Di daa zooya a yi ti kuli yɛli ni Manchester United ka bɛ yɛli The Red Devils ni Sheetɔɣa ni Jaatonima. Ti sɔhi maa Sheetɔɣa ni Jaatonima ŋun nyɛla ban sa kuhi ka nya woligibu pam dama gbari yino sa nyɛla ŋun kpe paaki ŋɔ ni o sa kuhiri ka yɛri yɛltɔɣa shɛli maa sa bi tu ni ninsal yɛri li dama o sa zaŋla o loori zaŋ beeti ni o nya yili pahi di zuɣu ka Manchester United nim sa ku pirim ba ŋɔ ka waɣi o. Ka o yɛl o dapali ni bɛ kulimi ka o dapaliya ni bɛ zani n-ka o nya. Ka o yɛli ni, Aai, ni bɛ daŋ yibu ka pali o mini ŋun bɛliti maa yi wali n-yina n-za loori maa gbini bɛ ku tooi lan kpuɣi li. Yɛlimaŋli wula ka di kana? Sɔhila sa nyɛla dabisili timsili pam n-zaŋ ti bolli. Dama Manchester United nim daa nyɛla ban kpɛhi Chelsea nini. Hali ka ku kpalim ʒiya yɛri ka di ŋmanila ihi Chelsea ba mini Chelsea kɔŋko n-kpalim be league maa puuni. Zuŋɔ daba ayi, Chelsea mini Liverpool daa nyɛla ban kabi kpe tabi ni, ka Liverpool daa niŋ karimbaani n-daa daŋ Chelsea ni ŋmɛbu, ka Chelsea nim daa gbaai kari labisi pɔri maa ka bɛ naan yi nti vuhi. Tɔ bɛ ni daa labina zomsala ŋɔ, zomsala lani ŋɔ ka bɛ daa kuli ŋmɛ bolli maa hali ka bolli maa ti nyɛ binshɛɣu din paai 90 minutes ka bɛ daa yiɣisi. Manchester United nim daa bi che Chelsea nim ŋɔ daabu, Ka daa ba hali n daa ba gaya ni ba malila bɛ maachi dibaata bɛ yi di li, bɛ gbaai ka bɛ nahi Chelsea ni na tooi fu maa n-gbaai toba yihina ka yaa kpe n-zaŋ kaman bɛ ni daa pun toba yihina shɛm la. Ashishee la, mm-hmm, yɔbahi bɛ yoma, the yɔbahi, the wolves, the imparable wolves, international wolves, the unbeatable wolves, the Manchester United see me running wolves. Wai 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 kui wai Manchester United fans nyɛla ban pa zɔri kpɛri Chelsea ka di bi yi shɛli pahila ni ban ku tooi ku bɛ top top seven maa ni bi bɔrila top four bɔzuɣu ka Man U kpamba ŋɔ gba ha niŋ lala ni domin shi Ni bɛ yaa kpa kapu palli ka boli li Conference League. Amaa yu mi bɔri ni bɛ yɛli ni kapu kam ni be England ban kpuɣi li mi. Di zuɣu ka bɛ daa gbaai bo so shɛli ni Ole daa nyɛla ninvuɣ so ŋun bɔri ni o zaŋ ba yi gbunni maa n-zaŋ ba kpe top four ka bɛ daa bɔri bɛ yɛn niŋ shɛm n-gba ʒi biɛri pam bɔŋɔ ka kar o. Bɛ maŋ bɛ daa niŋ zuɣusuŋ n-daa kar o ka zaŋ gari kpɛhiri nim maa ka bɛ kana ti deei team maa. Awabili ŋɔ ka bɛ daa kuli luri paaki maa puuni ka bɛ daa lahi gbaagi o gba m-mili zali ka zaŋ ba ninkuri maa na ni German coach, German coach, ŋuni n-wumsi ŋuni, o bɔhi n-nyɛ ŋuni, o bɔhi n-nyɛ ŋuni, o yɛn kamani ti zaŋ o taba maa gbaai diɛm-diɛm. A yi ʒiya la England ban boli li maa bɛ ni ŋmɛri li shɛm maa, ɛɛh, ka a gba di yɛn ka a nya ka bɛ di ŋmɛri li, ɛɛh. To maa Tuchel n-daa yi luɣ shɛli polo kana ti niŋ successful n-daa zaŋ Chelsea kpuɣi Champions League maa. Maa yuuni maa Nyama, yi bi baŋ Anabi Yisa ni labina ka yi na bɔri kapu maa shee, yi bi lee gbubi kopu. To yɛlimaŋli, bolli ŋɔ sa niŋla wula? Bɛ sa paasi bolli maa. Ronaldo nim mini bɛ Cavani, eh, donim maa boli n-yɛ bɛ yuya Matic, eh, De Gea, eh, Wan-Bissaka. Man booni la ŋmɛri ka yɛrigiri sɔŋ, dama ŋun ŋmɛri bolli di ŋmanila o yɛn yɛrigila sɔŋ jiŋli ni. Ŋun ŋmɛ ka o gbani, ka o ŋmɛ ka kurum, ka o lu n-yihi bolli ka kurum. Ŋun so laa maa sa ku nyɛli. N-ti pahi di Matichinim zaaha sa nyɛla ban be paaki maa puuni ni Sancho. Bɛ zaa sa be paaki ŋɔ puuni ka yɔbahi maa sa gbaai ka bɛ na bahi bɛ old transport maa gbuni n-sa gbahi ba. First half maa n-ti a bɛ sa ŋmɛ bolli maa hali ti yi ka Manchester United nim bi tooi ŋmɛ bolli ka di paai Wolves mini goalkeeper. Ehe. Niri yi paagi a maa yiŋa nti ku tura a zuɣu gɔŋ, a kpali, a kpa choo, ka yi ku shɛli mm-hmm, o yi ku tura ka sa mm-hmm, o yi ku tura ka sa mm-hmm. Yaha bɛ yɛn ʒiya kuli, ŋɔ ti kuli ŋmɛ a li mm-hmm maa ka a ku yɛn niŋ, di pala naa ni bɔhi a ti ma ŋɔ ka a ku yɛn yɛli. To naa ni bɔhi a ti ma so nyɛla din niŋ paaki maa ni domin shi. Bolli ŋɔ sa miya hali ka bɛ ti yila first half ka labina ka Manchester United nim ŋɔ sa yɛli ni ayi ni bɛ gba nyɛla ban ni parisi bolli maa biɛla dama fans maa sa beni yi shee ka bɛ sa ti tom bahina ka Ronaldo sa zaŋ o guubu zaa gbaai guuna ka kpalim zaya Zaga ni glory, glory Man United, glory, glory Man United. Sishiriga zuɣu ka ti zɔri ŋɔ, hai, hai, hai. Mɛ mhm ka yɔbahi maa gbahi zin ka tani Wolves tini m-bi deera, Wolves tini m-bi deera. Adama ʒi bɛnchi, koi o yaa kpeena, wai o yaa niŋ kurosin, wai tini m-bi deera. Maa lee tooi bela Adama ka bi kpɛna paaki maa puuni. Girigiri, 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 girigiri. Matic ni ŋun na mi ŋmɛ Chelsea di zuɣu ŋun ni tooi dol o. Wai, bɛ se n-ku ti ninkurigu la bahi ti. Ka o zaŋ o guui hali Matic ni ŋɔ, yi bi goli m-ba ŋɔ maa lo ka yɛn dol o. O ti niŋ ma ka Mbappe daa niŋdi PK la, PK, Mbappe la daa zaŋ PK guui ka o ti zaŋ ka daa niŋ Hey Griezmann! Yi yi kpɛma maa gbunni maa ka bia maa ma sɔrigi ni chɛ ma. N nyɔri ku niŋla tip tip tip. Griezmann niŋ o ka Messi yi ba yaa ni ma ŋun pun yɛn yim maa chɛ o. To so amaa Mati sabi niŋ zuɣu suŋ o sa kabi doli m ba maa ka o viɛgo lan viɛgo ka o sa kolo sɔŋ tiŋgbani ni ka deei yellow card. Mati ti yɛli ŋun bɔŋɔ ni o chaŋ ti doli ni o ku doli. O mi sabi ka taaki ŋɔ ni aai ni o zɔ maa ni be shɛm maa ni o ŋmanila gbuɣimbila. To yɛlimaŋli bɛ sa ku niŋ lala maa ka o ti lan nya boli shɛli sa zaŋ li guugi nti kurɔsi li. Oo, ka Dagbaŋ bia sa yɛli ni ŋɔ maa ŋmahi ŋun gba di yɛh o yuli ka kaŋ o juli labina. Martino sa nyɛla ninvuɣ so ŋun sa deei bolli maa m-mali li sɔŋ ka fiɛbi li. Ah, ee, m ba maa yuli maa Dijɛ, dijɛ ŋun mi ŋɔri mini ti mi ka o ni ŋun kuli lu ka o nɛma daɣi. Ka bɛ so ŋmɛ boli maa ka o sa niŋ ŋɔ, niŋ ŋɔ, ihi, ihi, to ihi maa din fili di kpɛya, goal! To lahi yiɣisi ni sa niŋ paaki ŋɔ sa nyɛla, Man yu malila zoomba ka gba kpɛrina, to ban tooi yili yila, eei, na ne Man United maa. To di goal maa n-sa di ka yɔbahi ŋɔ yɔhi ka ban mi labi ŋmɛ ka di niŋ, yee ti di pun ye wula, yee ti di pun ye wula, gbariti ba niŋ ŋɔ, hey, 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 fɔliya ti niŋ ka bɛ di maa. Ka bɛ yɛn niŋ oi Adam eh, silimiinsi gba mali Adam Adam eh, yɛmaŋ ka bɛ yɛn maa niŋ eh, wai di ŋuna dee Adam daama ka ti yi ti loori maa ka paai ti ni chaŋ tiŋ kuli to laa gbarigu maa n-sa daŋ paaki maa ni yibu ka o gbaai taɣi maa sa nya ka yɛya eh, zom zom maa eh, o ni sa yi Ka zoomba maa dii piɛ foolii, bɛ malila zoomba, zoomba dee tarimba ʒishee paaki maa puuni, ka tarimba ʒishee ŋɔ pili daa ayi, ka gbariti maa gbahi asa niŋ wula, ka bɛ gbahi asa yi, ka ka di guui wusi ŋɔ, ka bɛ dii kpalim diri dari, n-ku diri dari, n-ku diri dari, n-ku diri dari. Ti yɛn yiɣisi n-nyɛla ŋun yɛn zaŋ lahabaya zaŋ ti nya wa, wa gɔɣu bɛni ka n yɛn niŋ li, dama Sɔhi maa ŋɔ ŋuna, eh, Manchester bahi zaa sa mila kpaa zaa nyubu. Dama bindira sa gbuɣimi. A ku nyɛla ba so n-ku dindi ti ka ha, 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 kpaa zaa, kpaa zaa, kpaa zaa. Ni ŋɔ yi to deei kpaa zaa maa, dama ti ni ku tooi di. Ni dama ni bi system maa pa di ni tooi diagnose bindiri shɛli bɛ ni diri maa naɣila bɛ nyula kpaa zaa pa. To yɛlimaŋli yɛra, nyɛnyuŋdi sa nyɛla din kpe Man U ni mo suhu ni. Ka Ronaldo ku shɛli ŋɔ n daa bɛni Juventus kpuɣiri n kopu nima ki chili mana n chili mana ti niŋ yi paaki ŋɔ maa ni bin chili ma walla nyin gba kpahimbu puuni bɛ yi shiri ku zaŋ nyu viɛlli zaɣ yiŋga ka zaŋ nyu kpima ŋmahili pali duɣu n duɣili ni bi zaŋ to sakoro din tooi di di ku tooi di dini n kpalim Man U maa nyu kpima n galisi team maa ni di pala bi zaŋla Man U players maa zaa n zaŋ ti Newcastle nima dama nimaa ka kurizim na bɛ ka bi chaŋ nimaa ni ti ŋmɛra Ka Chelsea ti da ti zaŋ Chelsea paɣaba team maa na n-ti zaŋ ti Man U. Bɛ kuli ni ŋmɛri dabba maa m-pa shɛli ban ni tooi zaŋ Man U dabba. Glory, glory, wusi kanna. Glory, glory, wusi kanna. Pumpɔŋɔ a naa kuli ʒiya ti wum ni dee Manchester United Ka a yɛli, Wubisi kanna, Manchester United, wubisi kanna. To yɛlimaŋli, taarihi palli n-yaa nyɛli kaman yuunim yaa sabira ti bola ŋɔ puuni. Dama so ŋɔ chira ata chira anahi n-ku baya. Ɛɛn, ban ku tooi di maachi dibaayi goli puuni. Ban yɛn ku di maachi, to di paya bɛ bili n-sɔŋ naa bi di ba mi nambɔɣu. Hua! A wɔbili team nim. M ba so m-booni ma Naa Vuri Kurigu yili nima. Wai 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 Naawuni ni niŋ ya Manchester United fans ŋɔ tuuba kpɛhi Chelsea. Ka chɛ yi ku birigim be yi team maa ni maa. Suhupiɛlli kani. Nyama Sama bɛ sa di bɛ sa di Man U bɛ daa kana ka a ti ni ti ŋmɛ draw ka tinim ban nyɛ fans maa ka ti suhu yiɣisi maa zaa yoli eh sama n ba so sa kpaali o yiŋ ʒɛri bahi ni so di to so mi di dama o ŋmaari ku kpe ni so di di a ku di maa bahi a yili bahi nima ku chɛ ka bɛ kana ti kpuɣi a mini ban be Man U so n da bɛ daa lahi kana n kpɛhi di puuni di niŋdi ya ka zuɣu lɛm ka bi piya kpɛri na yi nya taɣi ti yi maŋa Naawuni zo ti nam bɔɣu. N nyɛla ŋun yɛn su a duli zaŋ ti Man U ni mo yi next match ka yi lee kpaŋ yi maŋ draw yi dama de sɔhi maa si bolli maa bɛ ni yɛn yi half time si sa lu o luri shee n zo maa doli o na n-ti fahi zani ka si sarigi lu ka di zani ka tani laafiri n yuli n vaa ka o bɔhi ŋɔ doya nyin dee ku yuli ma m ba shee so ni doli ma la a chɛ Laa ku kuwa bukaata dee Ronaldo a yi di nyɛla di niŋ ka bɛ mali tiriya ka yi niŋ Young Boys ni daa gbahaya la laa ki daa gbahi ka Young Boys daa bahi libilibi yɛn ti paɣi ka yina paaki maa puuni so maa ka bɛ dii doya na nyini ku nyɛ 18 maa ni ka dii guugi n-ti dii pirigi ti Suarez n-nya ka di niŋ ni vaa yuli n vaa maa ŋun yɛn niŋ o Laa piri maa niŋ Ronaldo n gba ŋmaala pɛɛti maa ti nya amaa so bi doya Naa zuɣu yuli maa m pa shee o shiri shii kuli ni shee maa ka vaa lee chɛɛgi ka yi gbaai ti ti ka ŋme Eeh England zaa Man U ka bɛ na mi close bolli ka boli ba labisina ka bɛ ti ŋmɛ penalty amaa di zaa yoli bɛ daa bi kpuɣi league.